Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapim, oh che strano, e parlava italiano, ma con accento arcano. Un giorno trovò un cappello dorato. Perfetto, gridò, che bel risultato! Ma dentro c'era Slim, il ranocchio blu, che faceva brr brr senza un perché in più. Patapim piangeva. Mio caro cappello, ora c'è Slim, che guaio, che duello! Saltava, rideva, si disperava, ma il ranocchio mai se ne andava. Con foglie sui gomiti e muschio sul mento, corse nel bosco spinto dal vento. Andò dal mago Tiramisù, chiedendo aiuto con un gran ciu ciu. Il mago rispose mangiando un panino. Per togliere Slim serve un palloncino. Così Patapim, con gran confusione, soffiò nel pallone con emozione. Slim volò con un grande boom, sparendo nel cielo come un bel fungo di fumo. Ora Patapim balla nel vento. Brr, brr, Patapim, my hat is full of Slim. In the dense and hidden forest lived a very curious being, with intertwined roots and crossed legs, thin hands, agitated arms, his nose as long as a ham, a little baboon, a little bush. His name was Patapimo, that strange, and he spoke Italian. But with arcane accent one day he found a golden hat. Perfect shouted that beautiful result, but inside was Slim, the blue frog that made brr brr without an extra reason. Patapim cried, my dear hat, now there is Slim. What a trouble that duel jumped, laughed, despaired. But the frog never left, with leaves on elbows and moss on chin, ran in the woods pushed by the 20th, went to the wizard Tiramisu asking for help with a great siu-chiu. The magician responded by eating a sandwich. To remove Slim, you need a balloon like this. Patapim, with great confusion, into the ball with emotion. Slim flew with a big boom, disappearing into the sky like a beautiful mushroom of smoke. Now, Patapim dances in the 20th. Brr brr Patapim topiku penuh dengan lendir. Di hutan lebat dan tersembunyi, hidup makhluk yang sangat penasaran. Dengan akar yang saling terjalin dan kaki yang bersilang. Tangan kurus dengan lengan yang gelisah. Hidungnya sepanjang ham. Sedikit babun, sedikit semak. Namanya Patapimo yang aneh dan dia berbicara bahasa Italia, tapi dengan aksen yang misterius. Suatu hari dia menemukan topi emas. Sempurna, teriaknya, hasil yang indah, tapi di dalamnya ada lendir. Katak biru yang membuatnya ber tanpa alasan tambahan. Patapim menangis. Topiku yang tercinta kini ada lendirnya. Betapa repotnya duel itu meloncat, tertawa, putus asa. Tapi katak itu tak pernah pergi. Dengan daun di siku dan lumut di dagu, ia berlari di hutan didorong oleh angin ke-20. Pergi ke penyihir Tiramisu, meminta bantuan dengan teriakan ciu-ciu yang keras. Penyihir itu menjawab sambil makan sandwich. Untuk menghilangkan lendirnya, kau butuh balon seperti ini. Patapim dengan sangat bingung, masuk ke dalam balon dengan penuh emosi. Lendir itu terbang dengan ledakan besar, menghilang ke langit seperti jamur asap yang indah. Sekarang Patapim menari di abad ke-20.